Hypocrisie et vice. Oui, c'est bien là le monde. Belle maxime et grands airs, jetés comme un manteau sur le cloaque immonde d'un cœur tout gangrené de verre. Oui, la religion dont le péché se couvre pour japper après la vertu. Oui, le simple dont l'âme à tous les regards s'ouvre aux pieds du méchant abattu. La vierge pure en proie aux noires calomnies, de courtisane de bas lieu, qui, vieille sans dents et les lèvres jaunies, ose mentir si près de Dieu. Sorcière de Macbeth, digne d'être huée, serpents armés d'un triple dard, ulcères ambulants, ville prostituée, tombeau badigeonné de phare. Oh, comme il leur va bien, elles dont 30 places, elles dont 30 carrefours, avec des chartiers, crépuleux lavelasses, ont vu les publics amours, et dont la jeunesse en débauche passée coupe rose et jaspe le teint, et qui, sous une peau détendue et plissée, couvrent un brasier mal éteint. D'user tartufumant leurs genoux sur les dalles, leurs pouces sur un chapelet, et prenant pour voiler leurs antiques scandales, la soutane d'un prestolet. Et venir sans pudeur noircir une que j'aime, comme l'on n'a jamais aimé, d'un amour pur et saint et qui, de Dieu lui-même, certes, ne peut être blâmé.